Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, ka ali kontoŋ, ka ali bisimilla Kibaaroo Network. Ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh, ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi King Sport le bulu. King Sport a be diyaamu kaŋ Fatou Bah Barrow la taa America, ka sandiroo ke jee, moolu diyaamuta kuwo la, a ka wo le fanundi, ka wo le yitandi moolu la Fatou Bah Barrow taata daminto a ye miŋ ɲini jee, a be diyaamu kaŋ wo kuwolu la. A la diyaamoo koolaa moo ye a jaabi muŋ keta Sainey Bundas Bayo. Sainey, a fanaŋ ye King Sport le jaabi, a ye kumoolu munnu fo a ye, ali be wo moyi la kibaaroo kono. Sainey la diyaamoo koolaa moo doo fanaŋ muŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ ye jaabiroo ke King Sport la diyaamoo la. I bee ye a jaabi ka a fo a ye ko a fo kumoo loŋ aniŋ fanaŋ bankoo be alihaaloo miŋ to, Fatou Bah Barrow ɲanta miŋ ke la, a maŋ wo ke, woto a maŋ kee kuwo ke. Kumoolu munnu fota wolu fanaŋ be kono, ali be wo fanaŋ bee moyi la kibaaroo ɲiŋ kono. M be duŋ na wo kibaaroo kono ka ali lamoyi, kumoo muŋ fota jee, a fota ɲaamiŋ na fanaŋ, ka ali tentu doroŋ, ka ali jayi, ka ali nimbaara, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh. Ala baraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. Assalamu alaikum, m baadiŋ Gambiyanolu mennu be Gambia, mennu be diaspora, m be ali bee kontoŋ na, ali kontoŋ na, ali niŋ ali baadimmaa King Sport. Bari tooɲaa, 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 UDP nkolu la kuwo fumaloo. Je, m maŋ lafi alitolu fo la de, bari kaatuŋ n je ali dali foloo. I ye a loŋ niŋ ali maŋ duniyaa taama, ali maŋ duniyaa loŋ, ali maŋ kodoo soto, ali buka a loŋ kodoo la dookuwo, meŋ mu kodoo la dookuwo ti. Bari ŋa a loŋ UDP nkolu meŋ be Amerika jaŋ, wo doolu bi jee, wolu be ali jele kaŋ ne. Haa, wolu be ali jele kaŋ ne. Costco shopping center mu Amerika jaŋ. I ka bagaasoo le waafi wholesale, jamaa jamaa, ŋa a miira wholesale jamaa jamaa i ka wo le ke. Yes, wholesale dulaa le mu jee ti. Puru ŋa a fo ali ye muŋ ne mu Costco de, because bayiri ali maŋ a loŋ. Atelu, ali be wuru kaŋ jaŋ, ali ko First Lady, ŋa doo je le safeeroo ke, ko First Lady taata Gambia la taxpayer la kodoo. A taata Amerika la bitiki baalu meŋ ko seeta Amerika bankoo kaŋ, a taata jee a be shopping la wolu to. Ali maŋ kuwo meŋ loŋ, ŋa a fo ali ye, a ye seneyaa ali ma. Niŋ a tara ali ye a fo de, ali maŋ bitikoo ɲiŋ too fo, a si n jaahali. Bari kabiriŋ ali bitikoo ɲiŋ too fo rek, n lafita a fo la ali ye muŋ ne mu bitikoo ti. Wo bitikoo mu bitikoo le ti meŋ ye a loŋ ko wholesale dulaa le mu jee ti. Nte King Sport, m buka taa jee. Kaatu muŋ ne keta, niŋ i be taa feŋ jamaa saŋ na, a ye cheap, i ka taa wo bitikoolu to, i ye feŋ jamaa saŋ, a ye cheap. Restaurant jamaa be Amerika jaŋ, restaurant, i ka taa wo bitikoolu to, niŋ i be siisewolu saŋ na, niŋ i be suboo saŋ na, i ka taa wo bitikoolu to, i ye taa jee wholesale dulaa le mu jee ti. I taa jee beeyaŋ muumewo saŋ, full, saaji muumewo, baa muumewo. Hani i ka ninsoo, full ninsoo, i se a saŋ noo jee, niŋ i lafita a saŋ na. Niŋ a kodoo be i bulu. Feŋ feerendiŋ i lafita a saŋ na jee, i ka a saŋ jee. Gambiyanolu jamaa bi jee i ka feŋolu kii, ka taa Gambia. I ka taa ɲiŋ bitiki baa le to, Costco dammaa nte de, a siifaalu be siyaariŋ jaŋ ne. Sam's Club ɲolu bi jaŋ ne, aniŋ kuu koteŋ, aniŋ doolu, aniŋ doolu. I ka taa wolu le to, i ye taa bagaasoolu saŋ, puru i ye a ke container kono, doolu ye a ke barigoolu kono, ka a kii Afrika bankoolu kaŋ, ka a kii Asia bankoolu kaŋ. Hani Europe, i be a kii la jee. Kaatu muŋ ne keta, i la feŋolu le daa diyaata. Hani booroolu teŋ, ɲiŋ vitaminoolu teŋ, ɲiŋ tabletolu teŋ, ɲiŋ booro kesoolu teŋ, woto ɲiŋ jiimaalu teŋ, woto hani daa kuuraŋ saafunoo, wo saafunoo, wo sampoolu, wo whatever, ite lafita feŋ feŋ ne la. Niŋ i taata Costco, a ka soto jee le, a jamaa baa kataŋ wholesale le mu. Feŋolu daa diyaata jee le. Jee, puru i ye sandiroo ke jee, i ka kaatoo le soto. Membership card i ka wo le soto. Duŋ membership card puru ka wo soto, moo bee le qualify puru ka wo soto. I taata i ye a apply rek, i be a soto la le. Puru niŋ i ye feŋ jamaa saŋ rek, i ka a taa le ka discount ke. Nte si moo kiliŋ, koridaa kono niŋ a ye membership card taa, a maŋ jari koridaa kono moo doo ye a taa koteke. Ali si kara ɲoo fuufuu wala membership card niŋ i ka taa jee. Nte as a truck driver, nte mu truck driver le ti. Luŋ doo bi jee, nene ŋa bagaasoolu samba jee. Kabiriŋ ŋa bagaasoolu samba jee, n lafita sandiroo ke la jee, bari membership card te n bulu jee. So muŋ ne keta, bari nte ŋa i la bagaasoolu naati, i ye card doo le dii n na, a kayiti maa i ye wo le dadaa n ɲe. I ko ŋa taa ŋa sandiroo ke, n taata ŋa sandiroo ke, n pareeta muruti naŋ jee, i ye a scan n taata, i ye discount ke n na. N maŋ kaatoo faŋ soto. Kaatu i la kaatoo n maŋ suulaa a la. N buka feŋ saŋ jee. Hani, n buka feŋ saŋ jee. N lafita feŋ ne fanaŋ, wo fanaŋ, n lafita meŋ na, a maŋ jari ŋa wo fo jaŋ. Very simple. You know? Kaatu n taata moolu le yaa, Pour que a samba i ye silafandoo ti, walla ŋa a jamaa saŋ ŋa a samba jee. N si a fo le ko, niŋ i be a fo la faŋ, i be a fo la fuwaaroolu taa dulaa mu jee le ti. Kaatuŋ jamaa bi jaŋ Amerika jaŋ, meŋ ye a loŋ ko dimbaatiyolu mu i ti. Niŋ i be taa maanoolu saŋ na, tuloolu saŋ na, i ka taa jee le, i taa sandiroo ke jee, lookuŋ kono i taa i ye bagasoolu bee saŋ jee. Bari jee feŋolu daa diyaata. Wholesale price le mu. Bitikoolu mennu bi jaŋ, hani bitikoolu mennu bi jaŋ, mennu ke saatoo kono, koɲolu kaŋ teŋ, i ka taa Costco le, i ye a saŋ wholesale, i naa i ye a waafi bitikoolu to taariŋ. Fo si i tara wo le to, a be feŋ doolu saŋ kaŋ jee, kaŋ hani toothpaste, toothbrush ɲolu, nkolu saafunoolu, feŋ feŋ meŋ bi jee, i te a fo noo la, n maŋ feŋ je meŋ te jee, a bee le bi jee. Kaatu ɲiŋ mu bitiki baa kataŋ ne ti. Bitikoo meŋ ko niŋ moolu dunta jee, moo meŋ si duŋ, hani moo 4000, i bee si duŋ noo bitikoo ɲiŋ kono. Meŋ si a loŋ faŋ, i bee si duŋ bitikoo ɲiŋ kono, i bee si i la sandiroo ke noo jee le. Bari, meŋ ye n jaahali, ali maŋ a loŋ muŋ ne mu Costco, bari ali maŋ a loŋ ne. Niŋ i ko Amerika, ali ye a je rek, a ɲanta ali sunuŋo kono teta, bari ali maŋ kodoo loŋ, ali maŋ a loŋ muŋ ne mu kodoo ti. Gambia la first lady, Gambia bankoo la musu foloo. Allahu akbar. N bee baamaa. Wo le taata Costco pour que sandiroo ke. Atelu ka wo le ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a bi jee, a niŋ moo siifaa bee be jakaseriŋ jee. First lady maŋ ɲaŋ taa la ɲiŋ na. Wallahi maŋ ɲaŋ taa la jee. Bari a maŋ jawuyaa, bari first lady, a bota a keemaalu la. They are just down to earth. Bari noŋ teŋ Gambia la first lady maŋ ɲaŋ taa la ɲiŋ to. Hani. Miŋ ali n be a fo la le. Jaŋ maŋ ke Gambia la first lady taa dulaa ti. Jaŋ a ɲanta meŋ ke la, a ɲanta Kingsport contact la le. UDP nkoolu bi jaŋ ne, meŋ ye a loŋ ko i be jaŋ ne, i be dookuu fuuriŋ la, doolu be keeriŋ. Ŋa doolu ne, doolu be keeriŋ. UDP nkoolu mu i ti. N be a fo la first lady, kumandoo ye naati naŋ rek, i bi naa le, i ye taa soppiŋ na, i ye. I be sii la le buŋo kono, moolu, n be wo le kumandi la, ŋa a fo, i ye taa first lady, i ye taa Costco, woto i taa dulaa to, a feŋ meŋ na i ye a saŋ, a ye naa, a naata ye. Ali la moo doolu bi jaŋ, ŋa i loŋ. Hani i ye wolu joo, niŋ i ye i joo $150 la, i la tiloo dammaŋ. Bari doolu bi jee, i buka $150 soto tiloo kono, i la tiloo. So, niŋ i ye i joo wo la rek, wolu ye i joo baake le. So, first lady maŋ kori wolu taa la, i moo fula, moo saba, a ko i ka ali taa soppiŋ naŋ. Yes. Ali la moo doolu bi jaŋ. A be wolu taa la rek, a ye taa, a ye a fo ali taa soppiŋ naŋ n ye. I ye taa soppiŋ naŋ, a ye naa, a ye kodoo dii i la, $150, 150. I niŋ Buruba ye ko, wala i ye taa soppiŋ naŋ. Hey, first lady Kulibali. Hani kewo doolu faŋ bi jaŋ. Ali UDP ka kewo doolu bi jaŋ. A be wolu faŋ taa la faŋ, a maŋ jari musoo la faŋ. Ali busuŋo koto. Atelu UDP nkoolu, ali bataata baake le. Ko ŋa ɲiŋ je le, bari musoo meŋ ye a siyaa faŋ, ŋa a je le, a be Amerika jaŋ ne. Malu baa le be n na, respect baa le be n na a teema. Nte niŋ n be a too fo la le. Bari ate fanaŋ ŋa a loŋ, kabiriŋ a ye n je rek, a be jele kaŋ ne rek, ka a je ko n batu ŋa Gambia, i ye a loŋ, waatoo i ka a ke le rek, pour que Gambianoolu maamandi, you know, haa, first lady be n na kodoo tiɲaa kaŋ, wo dammaa. Costco maŋ ke dulaa ti. A munta niŋ moo taata luumoo to. Niŋ i taata, niŋ luumoo siita, i taata luumoo to. I be feŋo le daa tara jee, maa feŋo daa bi jee, meŋ ko a daa cipita luumoo to. Niŋ luumoo banta, wo feŋo doolu bi jee, niŋ i taata bitikoo to, a daa seerita le. Ɲiŋ mu wo le ti, a ko luumoo jamaa le mu. M maŋ a fo le Costco mu luumoo ti de. M maŋ a fo luumoo de, bari a ka muluŋ ko le luumoo to. Feŋ jee, Amerika la feŋ daa diimaalu bee be ɲiŋ dulaa ne to. Ɲiŋ dulaa to jaŋ. Pour ali ŋa a fo ali ye. Bari ali maŋ a loŋ ne. Bitikoolu bi jaŋ, Amerika jaŋ. First lady ɲanta sita noo bitikoo mennu to, a la palaasoo kamma la. Ko tiloo ka duŋ bitikoo mennu to. Niŋ a naata, nte be a samba la next time. Bitikoo meŋ ye a loŋ ko, musu samotoo meŋ ye a loŋ ko, carawoo meŋ ye a loŋ ko, i ka a duŋ ne carawoo le mu musu samotoo. I be a soto la Gambia kodoo 50,000, 50,000. Musu samata kenseŋ, i be a saŋ na wo la. 50,000, musu samata kenseŋ. Musu samotoo. Musu samotoo bi jee meŋ ye a loŋ ko, a bi taa Gambia kodoo 200,000. Gambia kodoo. Kolinnaa dammaŋ, kolinnaa bi jee meŋ ye a loŋ ko a bi taa Gambia kodoo miliyoŋ 1, kolinnaa kiliŋ, kolinnaa dammaŋ, kolinnaa. Ceenoolu bi jee meŋ bi taa Gambia kodoo miliyoŋ 1, miliyoŋ 2, ceenoolu. Samotoolu bi jee, hani kee samotoolu, kee samotoolu bi jee. Meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye Gambia kodoo, a bi taa 300,000. Gambia kodoo, 300,000, samata kiliŋ pet. Tuloolu bi jee meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye i daa fo, ate la, first lady taa la wo bitikoo le, i be Amerika jaŋ. Hoteloolu be Amerika jaŋ, hoteloo meŋ ye a loŋ ko only one night. Suuta kiliŋ pet, Gambia kodoo 25,000. 25,000, suuta kiliŋ pet i be wo le laa la hoteloo ɲiŋ kono. First lady, m be a samba la hoteloo kono, a ye taa i laa jee. Lookuŋ fula, a ye taa i laa, a ye foɲondiŋ ke. Haa, ali ɲaa ye butu kese duŋ maa, niŋ ali ye biloo je. Niŋ ali be fuuriŋ ali fooroolu ma, ali maŋ feŋ soto. Ali ye sabari, ali ye ali daa bondi moolu la. Ali te la force le dii. Bankoo bee be a maa. Bankoo bee be a maa. Président la musoo, wo ye taa Foire bitikoo to. Foire bitikoo to. Ali be wuuroo kaŋ. Force le, n na kodoo, ali maŋ kodoo loŋ. Ali maŋ kodoo loŋ. Ali maŋ kodoo, ali maŋ wuluu kodoo kono. Ali maŋ a loŋ muŋ ne mu kodoo ti, ali ye ali daa dete. Jaŋ, Amerika jaŋ, fuwaaroolu bee, dimbaa tiyolu bee keta ɲiŋ lanto, kaatu muŋ ne keta, dimbaa balundoo ye soleyaa, ka bagaasoolu saŋ, jamaa baa ka a samba i la dulaa to. Ali ka moo jamaa je ka feŋolu kiyaariŋ naŋ Gambia, container teŋ, ka a ke container kono, i ka taa Costco, ɲiŋ Costco ɲolu siifaa le to, i ye a saŋ jee, i ye a bula container kono, i ye a samba ali ye. Fo ali maŋ wo loŋ? Ali be wandi moo too tiɲaa la. Hani Bio meŋ First Lady ye a duŋ, Bio meŋ faŋ a ye a duŋ. Ɲiŋ Bio meŋ a ye a duŋ, ali a jiibee baŋ. I si a loŋ ko ɲiŋ moo ti meŋ ko a maŋ a faŋ wara. I si a loŋ ɲiŋ moo ti a faŋ jii. Kaatu niŋ First Lady pareeta, a la finti wo finti, 500,000, million 1, wo le be tara a buloo bala. Meŋ si a loŋ, million 1, a la finti wo finti. Ali jumaa le be kuu noo la jee? Ali moolu dahandi. Niŋ ali maŋ kodoo loŋ, ali maŋ a loŋ muŋ ne mu kodoo ti. Ali be haasidiyaa la, ali be faa la haasidiyaa kono. Ali moolu dahandi. First Lady, meŋ diyaata a ye a ke. Nte King Sport le ye a fo i ye. Ko next time kana Costco de. No, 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 no. Kana taa wo dulaa to. Woto jamaa ke taa dulaa to. Moolu bi jaŋ ne, kewolu bi jaŋ ne, meŋ ko UDP nkoolu mu i ti, i bi jaŋ, Amerika jaŋ. Wo kewolu, m be wolu le too fo la, m be too fo, n ko nte maŋ wori wo. N si i too fo le, ŋa a fo ko kumandi i la sandiroo ke. Ite joo la, nte King Sport le be joo la. Kewolu le bi jaŋ ne. Meŋ ko niŋ i ko i be joo la $150 tiloo. Hani i ko ali naa le n si n kuu, i si n kuu. I si a kuu. So, Dukare, ali busu moo koto. I la musoolu bi jaŋ ne, i si a fo i la musoolu ye ne ko massage i ye, i baloo bee massage. M be joo la 150 tiloo. $150 tiloo. I be soŋ na a la. Kaatu i buka wo soto tiloo. Tiloo i ka i joo meŋ na a buka wo sii. Niŋ i ye tax bondi jee, doolu bi jee, $60 i niŋ wo le ka sayi suwo kono. Doolu bi jee $70 i niŋ wo le ka sayi suwo kono. Niŋ a siyaata $80 to $100 after tax. So niŋ First Lady 150, niŋ ŋa i maarii joo 150 la cash, ite maarii niŋ bori baa ma i ko. Ali busu moo koto. Ɲiŋ bitikoo meŋ n ko. Maloo be, n ko nte faŋ maloo ye n faa le. Bari ali la moolu meŋ be Amerika, wolu ye a loŋ meŋ be keriŋ. Ali la moolu meŋ be Amerika, wolu ye a loŋ meŋ be keriŋ. Wolu faŋ be ali je le kana wo. Ɲiŋ bitikoo meŋ ko luumoo loŋ. Feŋ daa, ɲiŋ na feŋ daa diyaata Amerika dulaa bee, feŋ daa diyaata. Wolu si ke, niŋ moo wo moo le restaurant be i bulu. Restaurantiyolu ka naa ɲiŋ bitikoo le to. Restaurantiyolu ka naa ɲiŋ bitikoo le to. Ɲiŋ bitikitiyolu teŋ, ɲiŋ bitikitiyolu meŋ be suwolu kono teŋ, saatoo kono teŋ, i ka naa ɲiŋ bitikoo le to, bagaasoo saŋ wholesale. Dimbaa tiibaalu fanaŋ ka naa ɲiŋ bitikoo le to. Niŋ i be suboo saŋ na, i ye saaji 20 saŋ, i ye a bula firijoo kono, i ye taa siisewolu saŋ jee. Siisoo wutoolu bi jee, siise bumburuŋ bi jee, siise jusolu bi jee, siisoo la feŋ bee bi jee, niŋ i lafita a saŋ na. A dampaŋo bi jee. Niŋ i be a saŋ na, a daa diyaata, kadi jamaa baa i ka wolu saŋ ɲoo la. Ali te busu moo koto baŋ? Ali te muŋ ne loŋ? Niŋ meŋ ye ɲiŋ moyi jee, ali be a fo la ali be wondiŋ too tiɲaa la jaŋ. Ali baamaa, ali be ali too tiɲaa la. Alitelu UDP nkoolu. Billaahi wallaahi tallaahi, bari m batu rek. Saayiŋ, n daa bula le, moo wo moo niŋ n diyaamuta rek, i noŋ soo fo rek, m be i jaabi la. Hani saayiŋ maloo ŋa a bee le bondi n niŋ ali teema saayiŋ. Bari ali kutu moolu filindi la le. Moo wo moo niŋ maŋ ɲiŋ loŋ, ɲiŋ bitikoo loŋ. M batu rek, m be vidéo taa la le, ŋa taa jee, m be vidéo ke la jee le, ali ye a je moo mennu ka duŋ jee. Moo mennu ko faŋ feŋ te i bulu, wo le ka taa bitikoo ɲiŋ to. Duŋ niŋ i taata jee fanaŋ, i be loo la layinoo to fanaŋ, fo janniŋ layinoo sii la i ma. So First Lady ɲanta a la sii la, nte la président na musoo ɲanta a la, a ye loo layinoo to. I si a loŋ, wo le mu fama jiyo ti. A ye a faŋ ne jii. A maŋ lafi taa la bitikoolu to. Bitikoolu bi jaŋ. Mansakewolu la musoo ka taa bitikoolu mennu to, ɲiŋ naafulu tiibaalu la musoo ka taa bitikoolu mennu to. I ka taa shopping la jee. Wo bitikoolu bi jaŋ Amerika jaŋ. Ali taa Nevada, Las Vegas, ali taa jee, ali a jiibee. N ka ali ye hoteloo bi jee, suuta kiliŋ $25,000, meŋ siyaata wo faŋ to. Suuta kiliŋ pet, ka i laa jee. I ye i miira, i ye duŋ hoteloo kono, i ye i laa tili kiliŋ pet, 12 o'clock somandaa, i ye check out. Gambia kodoo wuli 20 niŋ feŋ, i ye a joo, suuta kiliŋ pet. Niŋ ali maŋ a soto, ali a fo m maŋ a soto. Niŋ ali maŋ kodoo je, ali maŋ kodoo je, ali a fo m maŋ kodoo je. Moolu be wo dulaa to, wolu ka tara jee kari kiliŋ, i ka laa wo hoteloo to. Kari kiliŋ. Gambia kodoo, wuli 25, tili wo tili. Kari kiliŋ i be laariŋ wo hoteloo. Fo ali a miira wo mu ali ti le ti. Fo ali a miira wo mu moo siyamaa ti le ti waŋ. Ali te busu, First Lady next time niŋ a naata jee, a be taa la hoteloo. Lookuŋ 2 a be tara la jee. Gambia la tax, ali la kodoo, ali la kodoo. M be wo le taa la ŋa a joo. Niŋ a ko kede me i ɲaa gutu, Gambia Day i ye a sayindi. I la Gambiya diŋyaa i ye a sandi, ali moo fuuriŋolu, kemulal kati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. On the 5th of June 2024. N baadiŋ Gambiyanolu, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, moo be siiriŋ daa wo daa. Gambia government ŋa a kontoŋ, Adama Barrow mansakunda. Ŋa political partyolu, ŋa i bee kontoŋ fanaŋ. Ŋa diyaamulaalu kontoŋ, moo be daa wo daa. Minnu ka naa funti ka diyaamu, bankoo taara n bulolu la, a ka taa ɲaadii le, aniŋ a be ka taa kuu fanaŋ ɲaamiŋ. Ŋa ali bee kontoŋ. Bayiri kumoo koleyaata le, diyaamoo fanaŋ koleyaata le. Woto moo wo moo be a kaŋ, ŋa i kontoŋ, ŋa i tentu, ŋa i jayi fanaŋ. Niŋ wo bota a la, ŋa audio lamoyi jaŋ bii, miŋ bota Kingsport yaa. A ye audio dadaa, a ye a bula foɲo kono. A naata muruŋ, a ye Ala tentu, a ye Annabi jayi. Keeɲaa la miŋ a ka kontaanita baake UDP as a political party, a be baŋ na Gambia kono ɲaamiŋ. N baadiŋ Gambiyanolu, surtout UDP nkoolu. N saariŋ seŋ fo ali ye ko, moo be siiriŋ daa wo daa, i tenkuŋ taki. I jiyo miŋ, niŋ jiyo le be i bala. I domoroo ke i kono ye faa, niŋ kinoo loota i koto. Kuu wo kuu niŋ a be jee, niŋ kontaani kuwo loŋ, niŋ i si a ke noo, si tek ye continuer. Kibaaroo miŋ ka bondi Kingsport yaa teŋ, a kumoo la kenseŋyaa, a be ko siisiyo niŋ a wulita santo, wo a bulata moo ɲaa kono. A be dafantayaariŋ wo le ɲaama, a siisiita ɲaamiŋ, a barkoo banta wo le ɲaama, a maŋ taa feŋ ke la noo jee kotenke. Ŋa ɲiŋ ne fo ali nuŋ koomanto. Gambia ka taa sistemoo miŋ na, tooɲaa n be wo le sabatindi la. A koleyaata ɲaa wo ɲaa, a diyaata ɲaa wo ɲaa, n ka tooɲaa sabatindi. Niŋ UDP le maŋ a ke kuu as a political party, hani i be UDP teema le, niŋ a funti ye a tandi UDP la ko i ɲiŋ miŋ ke teŋ i maŋ a ke kuu. Niŋ Adama Barrow mansakunda ye a ke fanaŋ, niŋ a funti ye a tandi ko, i ye n tandi ko i maŋ a ke kuu. Kingsport si n tandi la ko i si faa UDP la ɲaa wo ɲaa. Bari kuwo miŋ be laariŋ jaŋ teŋ, a kana ke suloo seletoo je, suloo seletoo, bari niŋ wo maŋ je, woto kana jiitoo fanaŋ kantandi. Adama Barrow, as a president, miŋ mu bankoo bee ɲaatonkoo ti, Adama Barrow. A ye mitiŋo miŋ ke, aniŋ a ye kumakaŋ miŋ fo, a ye ite tara miŋ? Adama Barrow la Fatou Suware miŋ ye a loŋ ko a bota ɲanindiroo saaɲaa, a ye Badibu bee neŋ. Ite be miŋ? Bayiri nuŋ a sembeta Adama Barrow le kooma. I duŋ Adama Barrow ye ɲiŋ fo a la mitiŋ kati ko, ate mu patiyo le ti, patiyo miŋ ye a loŋ kati ko a la moolu be daa wo daa. Niŋ moo wo moo ye i tooɲee, ate mu mansakunda, i daa be loo la i kooma, i daa be fasaa la le. A ye ite tara muntoo, Kingsport? I ye a loŋ kumoolu, niŋ n be kumoo tooɲaa fo la, ŋa a meŋ ne janniŋ UDP la nendirilaa, wo ye ko moo le nendiroo ke jee, miŋ Ibrahima Dibba ti. Ibrahima Dibba is an ordinary person. Moo kuŋ kiliŋo le mu. Bari Adama Barrow la nendiroo be ko le ko niŋ i ye bo moo fayi kabiiloo kono, hadamadiŋo bee be a kalamuta la ɲaamiŋ, moo bee be a tiɲaaroo kalamuta ɲaadii le. Aniŋ Ibrahima Dibba la nendiroo, wo be ko le ko niŋ i ye moo kiliŋo so bendaŋo la. Niŋ i be a misaali la, i be a niŋ wo le kaaɲandi la. Bayiri president la kumoo, hakili tuwo loŋ. Bayiri duniyaa le be, saa bankoo le be i bulu, saatee be marali la, hadamadiŋo le Ala ye wo le karafee la. Woto i la kumoo miŋ ka fo, a ɲanta kesemati la le, i ye a jiibee, i ye a korosi. Woto niŋ wo le sababoo be a tinna atolu ye forumoo yele, forumoo miŋ ye a loŋ kati UDP a be baŋ na Gambia kono ɲaamiŋ, as a political party. N ko, Kingsport, i faŋo dahandi. I be siiriŋ Amerika daamiŋ, truck driver le mu i ti. Niŋ i bota suutoo moto bondoo le, i ye i la fanoo ke teŋ, i wulita, i maŋ a loŋ miŋ ne be ke la, diyaamoo la diyaa, i mobayiloo muta tonkundiŋ kiliŋ, i ye siita i ye audio bula. A ka munta Gambiyanoolu fee minnu maŋ taama, a ka munta i fee i be diyaamoo kaŋ daamiŋ, duniyaa bee le be siiriŋ i be i lamoyi la. A tara doo i be cobundiŋ kiliŋ ne kono, i be kibaaroo dantee kaŋ. N ko, Yaya Jammeh mansakundaa le powerful ta, powerful bee ti. Kabiriŋ a ye PPP mansakundaa, kabiriŋ a ye a condemn, a ye a ban as a political party. Within 24 hours, wo kari fula kari saba, partiyo funtita miŋ mu UDP ti. Feŋ maŋ a saabu, wo diŋ kiliŋolu miŋ niŋ faalu ye PPP loo, wo diŋolu miŋ niŋ i faalu bii be baluuriŋ, wo moo kiliŋolu le naata kotenke UDP mansakundaa loo. Woto hani bii, bii atolu la petition miŋ ali ka a fo teŋ, 400,000. Niŋ atolu ye wo le 400,000, wo le ɲanta atolu la petitiono sign na, pour que UDP mansakundaa ka a buruka, UDP government ka a buruka Gambia kono. N si miŋ fo i ye wo le ɲiŋ ti kati ko, i ye a buruka daamiŋ political party doo ka loo wo le to. N lafita ɲiŋ ne, i ye ɲiŋ ne fahaamu i kuŋo kono. Partiyo too le be buruka la UDP ti. But within 24 hours, parti doo miŋ too jita loo, ate UDP ka kiliŋolu, moolu minnu faalu ye wo UDP loo, i maŋ tara baluuriŋ, wo diŋolu minnu be baluuriŋ, wolu le bi naa bunta ko i ye wo partiyo loo dulaa kiliŋo to. So saayiŋ ŋa naa i ɲininkaa, miŋ mu pointo ti saayiŋ ka wo partiyo ban. A te ke la noo. A te ke la noo. Feeree miŋ be taamandi kaŋ, n si miŋ fo i ye, a te ke la noo. A looyaa faŋo de Gambia biŋ be temboo miŋ to, a looyaa miŋ ye a loŋ ko i be a gaɲe la noo. Diyaamu keseŋo maŋ beteyaa. Bari n si miŋ fo noo Gambia noolu ye. N na King Sport la audio koolaa, n na jaaboo ɲiŋ audio koolaa, ŋa ali bee daani UDP diŋo be daa wo daa, i kana audio bulandi a la ɲiŋ audio noo kaŋ. Bayiri kuma nafantaŋo jaaboo mu dee le ti. Haa, kuma nafantaŋo jaaboo mu dee le ti. King Sport ye kali jelu le ke jaŋ, ɲiŋ ODC faalu? King Sport ye taamaa jelu le ke jaŋ, ɲiŋ ODC faalu? A ke niŋ bii teema, feŋ jamaa le nene keta. Feŋo jamaa le nene keta. UDP baanoo bii Gambia kono bii, a be ke la ko niŋ i ko i ka duniyaa cee kaŋ, moo kiliŋ ka duniyaa cee kaŋ ka naa laa i kuŋo to. Niŋ i be a misaali la, i be a ke noo ɲaadii le? Président faŋo be nendiroo la. Président faŋo be a fo la moolu ye, ali naa funti, ali nendiroo ke, n be ali kooma le. Président faŋo be wo la. Gambia la constitution kono kabiriŋ Yaya Jammeh time la, nendiroo bii, niŋ i ye nendiroo ke, i ka taa i kamma le, i ye sini dulaa kiliŋ, niŋ a jaata soroŋo le, i ye soroŋ. Bari kabiriŋ Adama Barrow mansakundaa naata, i ye wo muta le, i ye wo kumakaŋo muta le, i ye a ɲaamootoo bondi jee Gambia la constitution kono. Even though 1997 constitution, Yaya Jammeh wo the same constitution be wo le taamandi kaŋ. Bari ɲiŋ nendiroo miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye moo neŋ i te i soroŋ, i ye wo bondi jee le. Ɲiŋ ne ye a tinna Ibrahima Dibba i te a muta la noo feŋ na miŋ be ko nendiroo. Ɲiŋ ne ye a tinna kabiriŋ Fatou Suwareh ye lawyer Ousainou Darboe neŋ, i ye a samba, i ye a sindi dulaa kiliŋ, i ye a dende le, i ye a bula. Ɲiŋ ne ye a tinna kabiriŋ something Saine, miŋ ye a loŋ ko a banta nuŋ, APRO, miŋ ye Mandinkoolu neŋ, i ye a muta, i maŋ taa a soroŋ, i ye a muta, i ye a bula. Feŋ maŋ a saabu fo i maŋ taa kuu noo la jee. Bayiri constitution o miŋ ye a loŋ ko a be jee, 1997 constitution, Adama Barrow mansakundaa kabiriŋ a siita semboo la, i ye a muta le, i ye a bondi jee. Ɲiŋ ne ye a tinna Gambianoo bee keta moo nennaa ti, moo bee keta moo nennaa ti, moo bee keta nendirilaa ti. Bari n ko, Ibrahima Dibba la kumoo, janniŋ wo be jaabi la, ali Adama Barrow foloo la kumakaŋo lamoyi baŋ, a ye kumakaŋolu miŋ fo. Ɲaatonkoo miŋ wo ɲanta wo kumakaŋo fo la le baŋ, bankoo bee la président wo ɲanta diyaamu la wo ɲaama le. Janniŋ ite bi naa la ɲiŋ dulaa, i ko i ye taa UDP baani, ite ɲanta miŋ fo la wo political party doo le, wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa funti nuŋ Adama Barrow kaŋ as a president, ŋa a kacandi nuŋ ko niŋ a be diyaamoo la platform olu to, wo niŋ a be diyaamoo la media olu to, wo niŋ a be banku bee taamoo la, kumoo doo sutiyaata daa la wo maŋ ke footaa ti. Ɲiŋ ne ɲanta ke la atolu kacaa rontaŋ kaŋ kuŋo ti, as a political party, miŋ ye a loŋ kaatu political party bee laa ɲoo kaŋ, aniŋ Adama Barrow la advisors olu, ite Adama Barrow je as a president, a kana mammaŋ wulindi Gambia. Janniŋ atolu ka ɲoo kumandi as a pour petition o ye sign, ka a je ko UDP be baŋ na noo ɲaadii le. Bari wo mu kuma nafantaŋo le ti. Bari n ka ɲiŋ noo miŋ fo i ye teŋ, tumbandoo baa, that will give weight for the manner, the way and manner, Adama Barrow be a la diyaamu ɲaa faliŋ na noo ɲaadii le to satisfy the Gambian people. Miŋ be a tinna fitinoo te wuli la noo jee ɲaadii, miŋ be a tinna ɲoŋ baanandiroo be baŋ na noo jee ɲaadii le, miŋ be a tinna kuwo be tembe la noo Gambia bankoo kaŋ ɲaadii le. Ɲiŋ ne ɲanta ke la political parties, ka i bee summon, i ye a je ko i be futa noo Adama Barrow la ɲaadii le, i ye a kumandi meeting wo la. Ka a je ko i niŋ a be kacaa la ɲaadii le, a diyaamu ɲaalu, pour i be faliŋ na noo ɲaadii le. Bayiri UDP maŋ ke mansakundaa ti, lawyer Ousainou Darboe maŋ ke president ti, a mu political leader le ti, a maŋ ke feŋ ti political leader koolaa. Woto Adama Barrow ye diyaamu tali le soto minnu ɲanta diyaamu la niŋ a be diyaamu la. Lawyer Ousainou Darboe ta bota diyaamu la jaŋ a maŋ mee baake. Komantu, a ye miŋ ne ke, a ye Adama Barrow la kumakaŋolu miŋ niŋ a be looriŋ kaŋ ko, ate ɲanta focus la daamiŋ, president ɲanta focus la daamiŋ, a ye a ɲaa bondi dundiŋ UDP la. UDP mu political party le ti, i maŋ ke mansakundaa ti. I ye a je, diyaamu taalu minnu be ate bulu, wo le mu mansakundaa ti, mansakundaa ɲanta miŋ ne fo la, wo le mu agriculture ti. Senelaalu fele samaa ɲaa tiliŋ. Jambandoo be ɲaadii le, niŋ jambandoo bota a la, doobaalu la tiyolu aniŋ feŋ kotoŋolu, i ɲanta waafi la ɲaadii le, both nationally and international market. Niŋ wo bota a la, i na health sector jiibee bii. Booroo buka soto wo dinkiraalu to. Hadamadiŋo be kuuraŋ diŋ, kuuraŋ miŋ buka moo faa duniyaa daa wo daa, wo ka moo faa Gambia le. Ɲiŋ loŋ bundaalu ti miŋ Adama Barrow naatata bankoo bee taamoo la, IEC la ɲiŋ kodoo miŋ bee yamata be diyaamu kaŋ, ɲinnu bee mu feŋo le ti Adama Barrow ɲanta miŋ ne kacaa la. Niŋ a maŋ ke UDP ko, UDP ko, UDP ko, Ousainou Darboe ko. Ite Kingsford, ɲinnu mu feŋo le ti miŋ ite faŋo niŋ ɲiŋ politician o ɲanta miŋ kacaa la ko, ali ŋa Adama Barrow foɲondi nuŋ UDP too fo la, niŋ a taata miitiŋolu la. Bari diyaamu taa be a bulu le. A ye wolu kacaa baŋ, miŋ si bankudiŋolu nafaa. Ŋa a meŋ ye a tara ko petition o yaayindi. Ɲiŋ ne ɲanta ke la petition o ti, ite ɲanta miŋ yaayindi la opposition olu yaa, other political parties olu yaa. Wo le mu ɲiŋ ti ko ŋa petition o sign nuŋ, n be Adama Barrow foɲondi nuŋ ɲiŋ diyaamu kenseŋo la ɲaadii le. Aniŋ nendiroolu, aniŋ kumakaŋolu miŋ ye a loŋ ko president wo dammaa ɲanta a fo la daa kono. Ɲiŋ ne ɲanta kumakaŋo ti i ɲanta miŋ ne fo la. Bari kana kuma kenseŋ fo moolu ye jaŋ nuŋ, petition o be jaŋ ne, ŋa petition o sign. Saayiŋ batu moolu ye petition o sign. Bayiri i ko saayiŋ, i ko miŋ to yo be a sign ne saama le. Saayiŋ ŋa sooma fanaa batu. Fo maarii bi naa la baŋ a sign baŋ, aniŋ niŋ a sign te saayiŋ. Waati jamaa le ɲiŋ it will be effect. Saayiŋ ŋa audio fanaa bondi ye wo tandi bankudiŋolu la. This i ye kumakaŋ miŋ fo, when is going to be taking effect? When? Bari saayiŋ moo kiliŋ ne maŋ a sign. Saayiŋ ŋa wo batu, niŋ wo ye a sign, when is going to take effect? Janniŋ luwaa le be political, i be a baŋ na, aniŋ waati jamaa luwaa le be sii la. Hadamadiŋo maŋ ɲaŋ na kumakaŋ kenseŋo fo la, ka sii diyaamoo la diyaa, ka audio bula, feŋo la miŋ ye a loŋ ko i maŋ ke tooɲaa ti. Ɲiŋ ne mu n na kumakaŋo ti ŋa miŋ laa ɲiŋ audio kaŋ, i duŋ niŋ Ala sonna moo koteŋ maŋ te jaabi la, n na ɲiŋ jaabiroo koolaa. Ali abaraka baake, ali niŋ ali baadimmaa le mu, Sainey Bundas Bayo of Stockholm, Kombo Gunjur. Ali abaraka baake. Bye bye. Ali niŋ baara baake saŋ UDP Forum, n be ali bee kontoŋ na. Yoo, bankoolu fele de, mennu ye a loŋ ko democracy be jee. Woto n ka ali ko, i ye a loŋ, ɲiŋ ka diyaamu le, maybe ali ka a miira ko n ka ali filindi le Gambianoolu. Bari ali ɲaalu ɲanta ka yele le saayiŋ de. Anduŋ a maŋ ke America dammaa ti, aniŋ Europe lem. President le ŋo, king ne ŋo, prime minister le ŋo, i dunta kuu kono meŋ ye a loŋ ko a niŋ bankoo la luwaa foota ɲoo ko. Wo de ite mu president barindiŋolu ti wo, mu ite mu president diŋolu ti wo, i be i kiitindi la le. Ɲiŋ Hunter Biden, Joe Biden meŋ be America bii, president le mu a ti. Joe Biden, America la president. The superpower country in the world, America. I la president diŋo, Hunter, wo le mu Hunter Biden ti, a la president dinkee keebaa Hunter Biden. I be wo le kiitindi kaŋ teŋ America. Wo le tinna, ɲiŋ na moyi Gambianoolu ka a fo ko Gambia democracy le be jee. What kind of democracy are you talking about? What kind of democracy are we talking about? Niŋ meŋ be ruling party, wo immune ta le, no, wo protect ta le from the constitution and the law of the land. But the opposite side will be suppressed and drag them to court, even when they are speaking with their minds. Ɲiŋ Hunter Biden mu Joe Biden diŋo le ti, America la president meŋ be siiriŋ America bii president yaa la, a diŋo le ɲiŋ ti. I ka a fo a la wo dinkee keebaa le Hunter Biden. Wo Hunter Biden, bii America la kiitii buŋolu be wo le kiitindi kaŋ. I ko a dunta kuu le kono meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa, a niŋ luwaa maŋ taa. Bari Adama Barrow hay naŋ Gambia, a la party diŋolu be moolu la kodoolu suuɲaa la, Lambala Sawo wolu siifaalu. A la party diŋolu dunta money laundry kono la, Gambia. A la party diŋolu be institutionolu to mennu ye a loŋ ko i ye corruption o ke jee, i ye millionolu suuɲaa jee. Nana maa moyi ko i ye wolu kiitindi le ka i samba court. Fatou Bah Barrow ye moolu la million 13 suuɲaa. Aniŋ ka a fo president la musoo le, president diŋo kiitindi la daameŋ, muŋ ne tinna president la musoo te kiitindi noo la jee? Bii a fele, Hunter Biden, Joe Biden dinkee keebaa, a be jikiriŋ meŋ na Ala taa koolaa bii, niŋ ate bota a la koridaa kono bii, ɲiŋ ne be nte keetaa la. Ɲiŋ ne be tambi la nte fanaŋ na dimbaalu ɲaato ka i haaɲindi duniyaa kono, ka ke alifaa ti i ɲaato duniyaa kono. Bii i ye wo Hunter Biden na muta i be a tinki tanka kaŋ ka a samba court. N ka ali Donald Trump fanaŋ je le. Wo mu multi-billionaire le ti. A nana keta America la president ti. Ŋa a miira bii i be wo le fanaŋ tinki tankandi kaŋ ka a samba court. I ye 34 charges i ye wo le laa a kaŋ, i ka a jiltita wo bee la le. A la kiitiyo be continue kaŋ. Je, ɲiŋ Gambia NPP diŋolu dunta problemo kono, bandiyaa kono, criminal yaa kono, ka moolu la alifaalu neŋ, polisoolu ye i kumandi questioning na, NPP la executive la ka loo ka a fo ko wolu maŋ ɲaŋ na kumandi la questioning na, poliisoolu maŋ ɲaŋ na ka wolu kumandi. Niŋ i dunta corruptionoo kono, a buka kisikisi. Adama Barrow ye moolu la kodoo meŋ suuɲaa, a nene maŋ kisikisi. Joe Biden faŋo i be a kisikisi kaŋ ne. I ye Donald Trump kisikisi ɲaameŋ, i be Joe Biden faŋo kisikisi kaŋ wo le ɲaama. Ɲinnu lem bankoo ti mennu ye a loŋ ko democracy be jee, rule of law be jee. Ɲinnu lem bankoo ti meŋ ye a loŋ ko impunity a maŋ tara wo bankoo kaŋ. So, ɲiŋ ne niŋ atolu ka a miira ko, niŋ i keta presidentoo ti, ite mu islandoo le ti, ite maŋ ɲaŋ na kammaa, ite mu jooyoo le ti, niŋ ite keta presidentoo ti, ite mu jooyoo le ti, wo danta Gambia le. But in a civilized countries, wolu ka loo democracy la principle le kooma ka a faasaa. Whether ite mu king ne ti wo, walla ite mu queen ne ti wo, walla ite mu president ti wo, walla ite mu prime minister ti wo, walla ite mu député ti wo, walla ite mu police ti wo, i ye wo bankoo la luwaa tiɲaa, i ka i kiitindi le. Ɲinnu lem the civilized countries mennu ye a loŋ ko i bulata rule of law nooma, democracy la principle ka a faasaa. Ɲiŋ Gambia mansakundaa dookuulaalu ka loo ka a fo ntolu ye ko Gambia democracy le be jee. What a joke. What a misleading statement is that? Ka loo ka Gambia diŋolu mislead, ka a fo i ye ko Gambia democracy le be jee. Ali ye dictatorship je, a ye a kuŋo tiliŋ naŋ bankoo meŋ kaŋ. Bii atolu ka a fo moolu ye ko democracy le be wo bankoo kaŋ. Joe Biden be kiitindi la daameŋ, Joe Biden la corruptionolu be investigate la daameŋ, Donald Trump be kada la ɲaameŋ ka a tinkitanka ka a samba kiitiyo la. Joe Biden dinkewo, America la presidento, i la presidento meŋ be jee bii de, m maŋ a fo i la ex-presidento de, i la presidento meŋ be siiriŋ siiraŋo kaŋ bii, niŋ a ko Adama Barrow ye ko n lafita talaŋ kiliŋ i ye taa i laa, talaŋ kiliŋ tilibuloo i ye taa i laa, i kana finti fo lookuŋ 3, Adama Barrow bi taa i laa la diyaakuyaa, ɲiŋ wonte Amerikanoolu si naa i ye a siti, i ye a samba Amerika. Wo la presidento dinkee, i ka wo le tinkitanka kaŋ ka a samba court. Joe Biden, niŋ a tisoota a ko Adama Barrow ye ko, n lafita talaŋ kiliŋ tilibuloo, i ye taa i laa, anduŋ i kana wuli laaraŋ kaŋ fo a ɲoŋ lookuŋo, lookuŋ 3. Adama Barrow be a ke la, ɲiŋ wonte Amerika, wolu aniŋ i la maaloŋ soojaarolu, ali ka ali la feŋo faŋ kumandi ɲaadii le. Ali la one division of military. I ka a fo ɲaadii le baŋ? Fo platoon le baŋ? Ali ye wolu doroŋ kii, i moo 10 doroŋ, walla i moo 15, i si ali la bankoo taa ali buloo kono. Amerika, wolu la soojaarolu dammaa. Wolu la wo presidento dinkewo, i be wo le kiitindi kaŋ. Niŋ a ye a kaŋo faŋo bula, a ko Gambiyanoolu ye ko n lafita bii moo kana finti, ali tu ali la buŋ kono, ɲiŋ wonte m bi naa ali nooma le. Gambia moo te finti la. I be a fo la le ko Joe Biden diyaamuta le. Moo te finti la. Ali la president meŋ be State House, aniŋ Senegal faŋo a ye i bee boole. A ko i ye ko, m maŋ lafi ali ye finti bii, ali sii ali la buŋolu kono. Niŋ i maŋ finti, niŋ i fintita, i be a je la i ɲaa la le. I bi naa le i ye ali la presidentolu muta, i ye i siti ko tabaakuŋo, i ye i samba. Dawda diyaata i ye i samba jee. Wo la presidento dinkee bii, wo le fele, i be a tinkitanka kaŋ ka a samba court, because i ko a ye kuu le ke meŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa maŋ taa. Fo kidi problemoo, a dunta wo problemoolu kono, fo a ye kidoo le samba daa to, m maŋ a loŋ. Aniŋ other corruption charges, wo le be laariŋ a kuŋo kaŋ. I fele i be a tinkitanka kaŋ, i be a samba kaŋ. Bari Fatou Bah Barrow ye moolu la miliyoŋ 35 suuɲaa, moo nene maŋ a moyi, Hassan Jallow niŋ poliisoo le ye wo kumandi questioning na de. Fatou Bah Barrow meŋ ye a loŋ ko is a criminal, is a thief. A ye moolu la kodoo suuɲaa 35 million dollars. Fo dollars le faŋ, dollars le, 35 million dollars. A ye meŋ suuɲaa, ali ye a moyi le ko Hassan Jallow niŋ wo layinoo baa tambee doo nana ka wo tinkitanka le ka a samba court. Adama Barrow faŋ be corruptionoo meŋ be ke kaŋ wo bankoo kaŋ. Ali ye a moyi le i nene ka a kumandi questioning na le. Bii ali wulu kese maalu ka loo Gambia, ka a fo moolu ye ko Gambia democracy le be jaŋ. Wo bankoo kaŋ democracy be mintoo le? Aniŋ Sudan faŋo meŋ mu Sudan ti, i be keloo kono, wolu le democracy soto Gambia ti bii. Gambia, what kind of democracy are you talking about? What a joke is that? So, n ko ali ye a je le, ɲiŋ ne be keeriŋ America bii. Ntolu la presidentolu si suuɲaaroo ke. N na depitewolu, n si a fo, m maŋ depitewolu, bari ministerolu si suuɲaaroo ke. Corruptionoo si bo Adama Barrow la supporterolu buloo kono. Lambala Sawo ye miliyoŋolu le suuɲaa pooroo to, ka moolu la kodoolu suuɲaa. Niŋ a ye wo ke America le, dontuŋ a be seeloo kono. Adama Barrow faŋ ka ɲiŋ kodoo meŋ taa moolu bulu airportoo to, vice depitewolu maŋ a kacaa parliamentoo kono. Criminality le mu wo ti. Adama Barrow faŋo ɲanta ka investigate wo la le. Bari Hassan Jallow niŋ Dawda Jallow, Nana ye a kumandi le ka investigate wo la? Anduŋ fo Nana be investigate la le. Wo le naa Adama Barrow ka taa ka koridaa meŋ loo ka a fo a ye ko a la retirement, fo niŋ a retireta baŋ, a be tara la wo to Fajara maafaŋo. It's a joke. Ite, you cannot sit with Gambians in the same community. Your place, you know, when you are living in the Gambia, your place is nowhere else but Mile 2 Central Prison. Niŋ ite bota presidentyaa la, Adama Barrow, you cannot live it was in our community. Because you are corrupt to the core. Ite ye Gambia ye tapaleyaa meŋ ke jee, wo te ite kanandi la. After your this criminal era meŋ ye a loŋ ko a be wo bankoo ɲiŋ kaŋ. So Gambia diŋolu, ɲiŋ ne be jee, niŋ atolu ye a miira ko presidentwo buka maa, presidentwo diŋo maŋ ɲaŋ na ka maa, presidentwo la musoo maŋ ɲaŋ na ka maa. Woto wo democracy is a joke. A real democracy, wolu ka i la kiŋolu kiitindi le. A keta Spain, a maŋ mee, i ye i la kiŋ fo kiŋ ne faŋ mu, fo a diŋo le faŋ mu, i ye wo fanaŋ kiitindi le. Ali ye a je le Angleterre, Boris Johnson wolu ye a je le, a ye i bee kiitindi le. Ka i kiitindi le. Moolu ka i la ɲaatonkoolu kiitindi le. So bari ntolu la Gambia, ɲaatonkoo wo mu islandoo le ti. Ɲaatonkoo wo ka luwaa fayi i ye ne, wo is island. Ɲaatonkoo wo mu maabaloo le ti. Wo ɲoŋ misleading idea le be keeriŋ duniyaa faŋo kono. Fo ɲaatonkoo wo jolonta naŋ santo le. Wo ɲaatonkoo wo maŋ ɲaŋ na ka kiitindi, fo wo leŋ Gambia la luwaa dadaa, a ka a le ko luwaa fele, bari nte daa te jee, luwaa be atolu le kuluu la, bari nte wo nte. So, Gambia diŋolu, a fele ɲiŋ ne be jee. Fatou Bah Barrow maŋ kana Gambia diŋolu buloo kono. Adama Barrow maŋ kana Gambia diŋolu buloo kono. Alieu Mamadou Njie ɲolu maŋ kana Gambia diŋolu buloo kono. I ye moolu la election results o manipulate ɲaameŋ. Trump fele hani saayiŋ i be a kiitindi kaŋ a ye America la results olu manipulate ɲaameŋ. I la last election o meŋ keta America. Hani saayiŋ Trump be a case ɲiŋ kono. I be a kiitindi kaŋ. So, atolu fanaŋ ka a miira ko atolu melu ye ntolu la election o manipulate in 2021, atolu be taa la go free like that. Gambia diŋolu, ali be wuli la le, ali ye ali tewo siti. Jooteyaa te Adama Barrow bondi la ɲiŋ dulaa to. Because ɲilu ye damages meŋ ke, i dunta corruption scandal meŋ kono, caahaanoo te i bondi la jee, niyo le be landi la a ye laa taabuloo kaŋ. Ali ye ali tewo siti. Ali ye a tandi Adama Barrow la, i be n faa la le, bari jaŋ tooɲaa le be safati la jaŋ. Aniŋ karte niŋ a fayita a be taa la tiliŋo niŋ tooɲaa le la. Niŋ ali ye wo fatiyaa soto, Adama Barrow, n si ali laamandiyandi ko ali be a bondi noo la jee le. Ala la mansabaayaa kamma, ali be a bondi noo la jee le. Bari jooteyaa, because Ala faŋo ko i la ko i faŋ maakoyi, niŋ i maakoyi. Bari jooteyaa, ali ko ali be wo le ke la ɲiŋ dulaa to 2026. Ali maŋ paree. Wo le tinna n ka ali ko, melu faŋo maŋ lafi, niŋ ali taata ali ye ali faŋ kundaa, niŋ ali ye paree 2026 kamma. Niŋ ali maŋ lafi ali la bankoo ye kana koteŋ ka a duŋ Adama Barrow buloo kono. Ali paree Adama Barrow kamma. Adama Barrow ko saayaa le fisiyaata a ye fo wo palaasoo la. Saayaa atolu ka muŋ ne batu? Ali ka muŋ ne batu Gambia diŋolu? Bari ŋa a miira n na diyaamoo bee a te ke la n ye kenseŋ ti, n ka ɲiŋ social media diyaamoo meŋ fo, aniŋ n wulita suutoo tala 4 i se moolu je i be ɲiŋ social media diyaamoo la. Ɲiŋ ne wo le ke fatiyaa ti dontu nuŋ. Dontu nuŋ Adama Barrow faŋ wulita n kuŋo to saayiŋ. A taata. Bari 2026 m bee be a determine na wo le to, m be korosiroo ke la wo le to. Fo Gambia diŋolu, ali ye ali faŋ kanu le baŋ, fo ali ye ali la bankoo kanu le, ali ye ali diŋolu niŋ ali mamariŋolu la saamoo kanu le? 2026 wo le be wo determine na. M be korosiroo la. Yoo, n baadiŋolu, m bee le ye a moyi, kumoo muŋ fota. M bee le ye a moyi a fota ɲaamiŋ na fanaŋ. King Sport, a maŋ a fo kumoo fo. King Sport, tooleeyaa maŋ bete. Tooleeyaa mu kuu jawu baa le ti, Ala ye a loŋ, Kiilaa ye a loŋ. Hadamadiŋo doo be jee, i ka a miira ko ite mu moo kendoo le ti, i ka a miira ko ite mu moo kummaa le ti. A tara moolu ka tara ite le jiibee la, ite buka feŋ loŋ jee. Koni masiiboo boyita King Sport le kaŋ. Masiiboo boyita King Sport le kaŋ. Bari King Sport la kuwo ma, ka ali tentu doroŋ ka ali jayi. Kaatu a siyaata nte daa ti le, nte maŋ a miira ko hadamadiŋo muŋ ye a loŋ ko i hakkiloo be i bala, i mu moo ti, i ka i miira. Maaɲaa be maaɲaa to, i ɲanta wo ke noo la. Nene buka wo miira. But King Sport maaɲaa, a baadiŋolu ɲanta i ye a maakoyi. Ka ali tentu ka ali jayi, ka ali nimbaara n na ali baadiŋ maa Pamani, Ala baraka baake, Ala la moyi kuu ɲiimaa la.